لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. АллахӀан новкъахь гӀазоте, Ӏуьйранна араваьлла хьо вахар, я сарахь цхьана суьйренна, я вуьшта аьлча, цхьана Ӏуьйренна хьо вахар цига, я цхьана суьйренна хьо цига вахар, خير من الدنيا وما فيها, хӀокху дуьненал а, кху чохь мел долчу хӀуманал а гӀоле ма ду. ХӀара дерриге дуьненан паччахьалла ду хьуна дӀалуш дерг, масала, цхьана агӀор. Вукху агӀора, цхьана Ӏуьйренна гӀазоте воьдуш ву, я цхьана суьйренна гӀазоте воьдуш ву. Иза хьо цхьана Ӏуьйренна, я цхьана суьйренна хьо гӀазоте вахар, иза кху дуьненал а, кху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а деза ма ду хьуна, гӀоле ма ду хьуна. Иза хьан бу? Пайхамар. عن المقداد بن معدي يكرب дуьйцу, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан Элчано элира аьлла: للشهيد عند الله ست خصال, шахӀидан АллахӀан гергахь ялх хӀума ду хьуна. Хьалхардерг: يغفر له في أول دفعة, и цӀийнан тӀадам дуьххьара охьаболалушехь АллахӀа гечдо цуьнан, ويرى مقعده من الجنة, ялсаманера шен меттиг гойту цуьнан, са хьала а далале. ويجار من عذاب القبر, каша Ӏазапах ларво иза. ويأمن من الفزع الأكبر, оцу доккхуш долчу, боккха болчу кхерамах ларво иза, кӀелхьарвоккху иза, боккха болу кхерам, цу хьокъехь Ӏеламнехан къовсам хилла, хӀун кхерам бу иза. ЧӀогӀа маьӀча гуп алар кхерам бу, я жоьжахати схьаялор кхерам бу, иштта бес-бесара. ويوضع على رأسه تاج الوقار, сийлаллин таж дуьллу цуьнан коьрта тӀе, الياقوتة منها, цу тӀера цхьа жовхӀар, خير من الدنيا وما فيها, кху дуьненал а, кху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а гӀоле долуш. ويزوج 72 زوجة من الحور العين, хьурул-Ӏийнашах 72 зуда а довла йоккху цуьнан, ويشفع في 70 من أقربائه, шен гергарчарах 70-на шафаӀат дуьйцу цуьнга. Иштта, عن معاذ بن جبل дуьйцу, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамар элира аьлла: رأس الأمر الإسلام, берриге белхан корта и бусалбанал ю. وعموده الصلاة, ткъа цуьнан бӀогӀам иза ламаз ду. وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله, ткъа и гӀуллакх лакхадоккхуш йолу цуьнан сийлалла иза жихӀад ду. АллахӀан новкъахь гӀазот дар. И сийлалла ю-кх тахана Мухьаммад умматера дӀаяьлларг. И сийлалла, и гӀазот, и сийлалла дохьуш долу и гӀазот умматера дӀадаьлча, долуш долу хьал тахана вайна гуш йолу сийсазлонехь дехаш Мухьаммад уммат. ХӀун тӀе оьшу, доьналла доцуш, я божарий боцуш, ахча доцуш, герз доцуш, кӀезиг болуш, муьлхха а цхьаллиг цхьаъ дац и бахьанаш. Бахьана и гӀазот байракх, иза йожар. ГӀазот байракх и хьал ца айбийтар. И айбур йоцуш паччахье тӀехӀиттийна. ХӀинца хьалха заманашкахь хьо хьаьжча, тарихе хьо хьаьжча, мел боьха болу паччахьий хьалаьцча, гӀазот деш бара. ДаханчӀ дарсехь вийцира вай МуӀтасим. Имам Ахьмадан тӀехь и боьха дечиг даьккхина ву. Ӏамурия, туркойн махкара меттиг цо хьаяьккхина. И цо хьаяккхар тӀера имам Ахьмад цуьнан къинтӀера а волуш. Оццул боьха стаг ву иза, амма жихӀад сацош вац. Оццул боьха стаг ву иза, цхьа бусулба йоӀ ву мохь тоьхна аьлла хезча, и дерриге ши эскар гӀаттийна араваьлла. Дерриге ши эскар гӀаттийна. Цуьнан шена хезна а дац и мохь, цхьамма «Ва ислама» бохуш, юьгуш яра хьуна. Хьан дин йоӀ. Шега аьлча, цунах оьгӀазвахана, и дерриг эскар гӀаттийна, жӀаьлин тӀаьхьенах долу жӀаьла паччахь яздо, дан къамел дуй? Ду. Иштта дийш дара и санчасть. Иштта кехат яздо-кх. ЖӀаьлин тӀаьхьенах долу жӀаьла. Ахьа сан йоӀ йигина аьлла хезна шена. Ша хьуна эскар кечдеш ву хьуна ша, цуьнан юьхьиг хьан махка кхаьчча, чеккхий шен махкара араяьлла кхаьчча, чекхъяьлла хир яц цуьнан. Ша оццул доккха эскарца дӀавуьйш ву хьуна, ахьа сиха йоӀ къинтӀера а яьккхина. Цуьнан деш долу деши, дети, бар, цуьнан дуьне даьхни тӀедоьттина, йоьттина эмкалца ахьа иза, цуьнан хьалха гора а хиъна, ахьа йоӀ юха ца яйтахь. Ткъа цо яздина долу кехат дӀадешча, важа тӀаман дуьхьал вала веш меттана, кхералой Ӏада а вой. Дукха сиха, цо бохуш болу берриге лаам кхочушбой, йоӀ къинтӀера йоккхий. Цуьнан деши, дети массо а агӀор ду, эмкалца кечйой, дукха езйой, гонахьа шен нах баьхна, дукха сийлахь, айбина хьайоуьйту йоӀ. МуӀтасим дукхачу нахана и чӀогӀа стаг аьлла. Иза йоӀ дийцар царний вуьйш ву-кх иза. Вайна юкъахь, кхечарна юкъахь, цо сийлахь. Оцу кепара гӀазот деш, оцу кепара хилла волу нахана цу кепара вовзарца дика стаг аьлла вевза-кх иза. И санна боьха хилла ма вац. И санна боьха, и санна зуламе, цо лелийна долу, имам Ахьмадан тӀехь цо лелийна йолу харцо, боьхалла, и куфралла, адаман цо коча долу, гӀертина долу, дерриг адам цу тӀетеӀадар. Оццул боьха стаг вара иза, амма гӀазот дуьтуш вацара тӀаккха. Цундела уммат сийлаллехь дара. Уммата сийлаллехь дара. ХӀинца хилларг хӀун ду умматана? И пайхамар кхечу хьадисехь дийцина йолу вахӀан олуш долу лазар кхетта умматана. И лазар кхетар ду, и вогӀу воьдучо лок етташ, массара хьийзор ду шен уммат, пайхамар дуьйцучу хенахь, асхьабаш кхета ца лора цу гӀуллакхах. Муха вогӀу воьдучо массара ка етташ, лок етташ, хьийзош, ванах церан коьрта чу деанарг хьажал хӀун дара. Оццул кӀезиг хир ду хьан уммат цу замангахь. КӀезиг хилла, вуьш дукха болуш етташ хилла хир ду-кх цара, вай Макки чохь вай лелийнарг санна хӀума хилла хир ду-кх иза. Вуьшта-м хуьлийла ма дац. Цара дуьххьара дина долу хаттар и ду, оццул кӀезиг хир ду хьан уммат, дац дера. Бах пайхамар. ХӀордан тӀе йиллина чопанал дукха хир ду шен уммат. Гини шуна хӀордан тӀе йиллина чоп мел дукха? Оццул хир ду шен уммат. Ва тӀаккха муха хир ду хӀара хьал? ВахӀан олуш долу лазар кхетта хир ду иза. А хӀун ду вахӀан олуш долу лазар? Дуьне дезар, валар ца дезар. И ду тахана кхетта долу, умматан кхетта долу лазар. Паччахьан кхеттарг и ду, паччахьан бухахь болчарна кхеттарг и ду. Хьаькаман кхеттарг и ду, хьолден кхеттарг и ду, миска дам, къел дам долуш лелаш волчун кхеттарг и ду. Массарна и лазар ду кхетта, цундела и гӀазот байракх айба а кийча дац, я и айба цу байракхана тӀаьхьахӀитта а кийча дац. Я и айба, хьоьга и айбуьйтур йолуш меттиг бац. Цундела и гӀазот байракх айбур йоцуш, паччахьий вуьшта боьха балахь, муха балахь, Ӏеса балахь, хӀун а цаьргахь далахь а, гӀазот дуьтуш бацара хьалха. А тахана и деш бац. ТӀаккха цара беш болу, цунах хуьлуш болу хийцам иза вайн девзаш ду. Паччахьо, масала, Мисар, Иордани, цхьамма шайн доза дӀа а диллина, паччахьо ша ваха а ца дезара, дуьло, езачун топ ло шуна, я цхьа топ ца ло шайна, дӀагӀо аьлла, доза дӀадиллича хӀун хир дара? Шорта яздаьтта-м дезар дара, кхин хӀумма ца хилахь а цу жуьгтийн. И хьан чу гӀетталуш, уьш байа гӀерташ. Дозанашка дӀа а оьхуш, и къевлина доллушехь, шайна цунах баланаш а деш, набахтеш а еш цунах, дӀа тӀе а уьдуш, Иорданехь гина хир ду-кх шуна. Дан ма дара хьал. Сецош дерг хӀун ду, паччахь бу? Вай хьоьга хӀума де ца боху, хьо хьайн чохь вижина, хьайн паччахьалла леладе ахь. Вай ваха лууш верг дӀа мукъане вахийта, ца вахийта. ТӀаккха цунна паччахьалла да ма. Аха. Иштта и нах сецор болу, ша юхакхетта ца Ӏаш, нах юхабеттар болу нах буй, уьш тӀе а хӀиттийна, цу керста наха йожийна и гӀазот байракх. ГӀазот байракх айбча бен умматан сийлалла тӀейогӀур бу, иза бакъ дац. ГӀазот байракх айбча бен. И сийлалла, и тӀе ца яийта, и сийсазлонехь Далло иштта я куьйга бухахь Далло йожийна ю и байракх, и цундела цуьнан хьожа кхеташ йолу меттиг цара чӀогӀа ларъеш ю. Цу байракхан и айба яла хьожа кхеташ йолу меттиг ю, иза цара дукха чӀогӀа леррина ларъеш ю. Цу агӀор зезаг тӀедаллина кхуьуш. ТӀаккха иза, и ца хилча хуьлуш йолу сийсазло, и цхьанний йийца ца оьшу, массарна гуш йолуш ерг ю. ТӀаккха и дара пайхамар кхузахь дуьйцург: «وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله». Цу белхан, муьлхха болх, цу дин лакхе, лакхадоккхуш ерг, хьо лакхахь хуьлуьйтуш ерг, хьо когашкахь ца хуьлуш дерг, иза джихӀад ду, АллахӀан новкъахь деш ду, гӀазот ду иза.